Oke, sekarang kita mau tes CBR 250 RR punyanya Pak Surya. Sip, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, ini pakai kameranya Mas Alvin. Jadi jangan lupa subscribe channelnya Auto Nerdist dan halo. Siap. Mengonten. Oh iya ya, biasalah. Hanya joki. Tes rider. Wah, masya Allah. Bismillah. Udah. Siap. Oke, kita pemanasan dulu ya guys. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Jadi ini adalah kondisi sirkuit Mijen ya guys. Dia benar-benar sirkuit penghijauan. Subur banget guys sirkuitnya. Nah, ini tikungan U. Ini tikungan paling mantap sih. Nah, ini ada genangan air, jadi kalau hujan ya gitulah. Terus ini tikungan agak oke sih menurutku, paling enak sini sih. Nah, ini penghijauan guys. Baik, oke guys.
Jadi itu depan pembalap ya guys, kita harus ngalah karena bukan pembalap. Balap tuh pakai 150 tetap kenceng guys, karena nyalinya yang penting balapan. Udah dulu guys, sementara udah dulu guys. Udah dulu guys, udah dulu guys. Masuk. Cimen, Cion. Ben mati. Tes rider. Oke, siap, alhamdulillah.